Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Yes, tikilluaritsi. Angutit unamminerat massakkut takutissavarput, tassani unammippoq TVK aamma KTVI aallartereersut 2-1-imik TVK siuarpaa. Massakkut oqaluttuaqatigissavara. Immaqa imminut ilisaritilaaruit. Beat Grossmann. Oqaluttuaqataalerpunga. Aallartitsisorivaat nummer 8, Akkajuk. 3-1-imik siuaqqapput. Arnat unammisut naligiinnikuunermik kinguaattuulaarluta aallartinneq utoqqatsissutigaarput. Ipasaq TVK AVS-imut ajugaanikuuvoq. Pissanganarpoq uani KTVI-mut aamma ajugaarpassanersoq. Suu. 5-1 TVK-mut. Aallartitsisuussaaq Akkajuk Mathiussen. Akkajuk. Nå, Akkajuk, utoqqatserpunga. Aamma nitsinuinnarlugu. 6-1 TVK-mut. Nitsinut. 2-6. KTVI-mi aallartitsisuussaaq Jakob Mimmi Kreutzmann, Mimmimik taasarami aamma. Ilulissarmiut periarfissaqarpusi isiginnaariarnissassinnut, halli inissaqarluarpoq. Isiginnaariakaaniaritsi. Illersuiartornissassinnut. Suu. Arnartasi aallartiliipput. Yes. Paani aappaani arnani unammissassat immaqa taalaaratsigit I-69 arnani taava unammissillugu GSS hold 2 Nuumminngaanniit. 7-3 TVK siuaqqavoq. Massakkut aallartitsissaaq nummer 5, Suulut. Jos Wessing. Inortulaarlugu spandimik taasartakkatsinnut inissillugu. Nuka Aalibak. Aallartitsissallunilu aamma Nuka Aalibak. Kreutzmann. Inuusuttunngooq. Taanna qassinik ukioqarpa? 16-i tamatuma missaaniippasippoq aamma. Qallaavillugu aamma patippaa. Inersilaarlugu tunuaniittoq. Taamaallutik 8-4-mik 27-K aallartissaapput. Julian taanna ukioq aamma nunarput sinnerlugu unammisartooreerpoq. Kata sungiusaasoraat. Taamatut allarpagunarpoq. Allarpanngilaq. Suu, aqulserpasippoq. Oqaloqatigillatsiarakku una, tassami. Naammagisimaarinniippoq kisianni tulluusimaarlutik tullissatik ilai nassaramikkit unammiartortikkamikkit massakkut. Assa. Takusinnaasagut inuusuttuararpassuuvoq. Suu. KTV-minngaanniit. Tassa aamma siunissagippasseqaaq volleyballi silarsuaani. Suu. Uani arriitsullugu takusinnaavarsi Hinnarik. Patitsilluavippoq. Pointinnallutik 5-9 massakkut. Aamma Mitsinuup qanippallaarluni aamma pointinnartupput 6-9. Arsaq iluarerpiarpasinnginnamikku taarsernissaanut kissaateqarput. Ja, arsap naqitsinera aamma aalajangersimasuusarpoq, uku unammissutit misissorneqartarput arsaq naqitsinera qanoq innersoq, imaassinnaavoq ingammik ajulaartoq. Aamma malunnangaatsiartarami arsartuulluni arsaq aqippallaarnersoq manngerpallaarnersorluunniit allannguuteqartarami aamma tamakku sunniuteqarlutik. Massakkut TVK-mi aallartitsipput. Nummer 6. Pinnguariuartaramikkumi malugipallassimavaat. Suu. Una KTV inermuti angivallaanngikkaluarluni assut patitsillarput Hinnarik. Suu. Taanna aamma ukiuni siullerni liberotut aamma atorneqartarnikuusoq eqqaamaniarpara. Aamma kivitsisartutut atorneqarnikuuvoq. Tamaasa sapinngilai. Aallartitsisuussaartut. Asserneqaraluarpoq. Assigiisuisa iluatsinngitsooramikku. Suu. Aamma suulut. Torrallavillugu qeqqaninngaanniit arsaq utersaartillugu. Angigami piuminanaarpaa. Suu. Aallartitseqqissaaq Hinnarik. 8-10. Uani arriillisinnerani takusinnaavarsi suulu. Hevaria kivitsisartuata toqqammeraa asseraa. 9-10 arsaq arnaq. Kinguangaatsiaraluaramik. Suu. Naligeeqqippallapput. Suu. Qulingiluararput KTV E. Aallartitsissaaq Hinnarik. Anilluni. Tatinna sakkortorittoq. Arsaq anigami taamaasillutik KTV pointimik pissarsipput. Suli aallartitsisuuvoq Hinnarik. Liberoannut. Assa Saavia kusanaq nalunarpasik. Suu. Siussallugu. Taamaattoq Saavit nakkariataartaramik naatsorsoruminaattartorujussuupput aallartitseqqissani Hinnarik. 11-10. Una assut atorluarpaat arsaq illuanoornera saavani una anginertartimmaa suulu arsaq uternerani illuanuupallallugu patillugu arsamik pointinik taamatut pissarsi. Suu, sukkasuumik. Suu. Pointinnap qaangerlugit. TVK. Imaassinnaasumik erniinnaq aamma qaangerteqqittut. Tassa taamaappoq. Suu. Nikerataartarnermi taanna volleyballimik pointit ilaanni qassiugaluarpataluunniit apeqqutaavallaarneq ajorami. Allanngortoqariataartarnermik. Kisianni uani sukkasuumik iliuuseqarpoq aqutsisuat Julian Papi. Papi uama. Aana nummer 2, Kofod. Ingerlaannaq kissaatigivaa allat tassa oqaluutilaarnissartik, immaqa aamma kinguarpallaartinnatik. aallartitsissuussaaq KTV-mi. Hinnarik. Overtrækkersimasoq aana dommerit nalilerpaa, taamaalillutik KTVI pointimik pissarseqqipput. Suli Hinnarik aallartitsisuuvoq. 13-12 KTVI-mut. Arriillisinnerani una takusinnaavarsi. Arsaq. Isertutut dommerit nalilerpaa uani takkupianngitsoorpara. Iserpoq. Suu. Aallartitsisuussaaq nummer 10. Tassaasoq Nuka. 11-13-eqqapput. Uu, pilerngullutik uani paatsooqatigiippasipput KTV-minngaanneersut. Aamma Lorpi inissilluaavillugu. Tassa tamakku akunnattoornartut. Aallartitseqqissaaq TVK-mi Nuka. 12-13. Aamma initserpoq. Massakkut aallartitsisuussaaq Suulut KTV-minngaanniit. Aamma nitsinut. Patinnerliorami tassa. Angigaluarlutillu nitsertoortaramik. Suu, ippassaq taanna takutitsilluaqigami pissanganarpoq. Aamma kampi aallaqqaataa nalunarajuttarami. Suu. Imaassinnaavoq sukaatereerlugu utertoq. Massakkut aallartitsissaaq ippassaq oqaluttuusoq TVK-minngaanniit Julian. Sinnaavarsi uani. Inortulaarlugu Nuka. Alipappateriaraluarpaa. Uani centeritut inissisimaneq aamma ilaanni imaannaasarsimagunanngilaq uanga centeriunikuunnginnama kisianni sukkasuumik periuseqaramik centerit. Taavalu hævningit sukkasuut uani iluatsikkaluarpaat. Ui, torrallaavillugu. Assertikkaluariarlutik annaappaat. Arsaallermaarsi unitsitariaqarpoq. Tassa arsaq qanilligaangat sapinngisamik arsaq pulavallaartinnagu kamp unitsinneqartarpoq ajoqusertoqannginnissaa anguniarlugu. Nippakkalu. Unaana ajulaarami Aap, ajunngilaq. Tammi una nipi. Illua. Asilillugu aqqerialaariarlugu. Aap. Nitsersimasutut, overtrækkersimasutulluunniit aalajangermat, taamaasilluni pointinik pissarsipput KTVI, aallartitsisuussaaq Barnabas Kaka Kreutzmann, Katak, Katammik taasarpaat. Uani malunnarpoq aamma katersuillaqqittoqqissuupput angutini. Qaqipallakkaangamikku tunnginnerani. Lorpin illuanuullattaarpaat. Assut aalassaripput. Suu. Tassa sisamariartutut nalilerpassuttamiuk nittsinut arsaq tussimasutut dommerip nalilerpaa. Uani takusinnaavarput suu. Blokerit attornagit arsaq nitsinut tummat taamaasilluni sisamariaq attorneqartut nalilerpallu pointinnassutigivaat TVK. Julian Kofod patilluavillugu. Torrallaavillugu Hinnariup annaakkaluarpaa. Uternerani pateqqikkamiuk. Aallartitsissaaq Akkajuk. TVK 16-16 naligiilerput. Aamma nitsinut. Aamma taanna inuusuttunnguugunarpoq Akkajuk. Suu. 17-eraarlutik. pointinnapput, aallartitsisussaaq Jakob. Mimmi. Tassa pississuataaq arsaq isermat taamaasillutik TVK pointinnapput. Uani takusinnaavarsi arriillisinnerani pississuataaq qangatalaavilluni. Aallartitsisussaarlu taanna patitsisoq nummer 5, Sulu Josefsen. Nitsinuinnarlugu. Malunnarpoq Suluttaqarpugut marlunnik KTV-minngaanniit aamma TVK-minngaanniit. TVK-mi aallartitsissaaq Nuka Alibak. 18-17. TVK-mut. Anisitut naleqartussaassaaq taanna Antini arsamik attorneqartusaanngimmat arsaq Antini eqqormagu tassa anisitut naleqarpoq, pointinnassutaavoq KTV-mut. Aallartitsisuuvoq Nuka Alibak Kreutzmann. Eva kivitsisartuata sakkortunaalaartooqattaaramiuk Antini taanna avataani ana patitsiniartuulluni ajornalaartumik taama. Pointit kingulliit uku pissarsissutaasa KTV-minngaanniit. Illuanunngitsooqattaarneranik pipput. Tigunerlioqattaaramikku Elisa. Suu. Torrallaavilluni. Nummer, qassiuva nummer, nummer 9. Jens Jørgen patitsisoq. Assut kivitsisartuata arsaattunik tulleriiaaqaneruna siammasittumik tuniorarpai tulleriiaallugit. Aamma tamarmik ajunngitsumik ingerlagamik. Kivitsisartuulluni aamma taanna eqqissisimanarunartoq. KTV-mi ippassaq angutinnguaq arsarluartutut dommerininngaanniit toqqagaanikuuvoq. Libero massakkut. TVK libero inississimalluaq eqqoqqissaaruttorlu arsaq utersaarneranik tassa Sulu ingerlaannaq illuanoorpaa. Pointimillu pissarsiaqaatigalugu. Jens Jørgen aallartitsisuulluni 22-18 KTV-mut. Arsaq attorneqannginnami taamaammat KTV-mi forsvari uniinnarpoq arsaq aniartornerani. Blokeri eqqorsimagaluaruni siuniartussaassagaluarpaa. 23-18 KTV siuaqqavoq. Tunniutiinnarallarnianngivipput aamma tassa illuani. TVK. Ja. Uani arriillisinnerani ersipput tusseramiuk. Tunuani asseqqatilluni angumereriaraluarpaa. Aamma saavani sakkortunaarlugu TVK. KTV massakkut 24-raarpoq, pointimik ataatsimik pissarseqqikkunik sætti ajugaassavaat. Aallartitsisuuvoq Hinnarik. Assa. Ai, torrak. Angumerigaluarpaa naas. 20-24. Massakkut nummer 10 aallartitsissaaq Nuka. Uani malunnarpoq aamma TVK asseeriarnermini ataasiinnaq asseeriarpoq. Taamaasillutik pointit pissarsiarivaat 25-raarlutik. TVK 20-raartoq. Pissanganarpoq. Sætti aappaa aallartilerunikku arlaatigut allannguiniarnersut imaluunniit arsartut taakku atoqqinniarneraat. Aamma inuusuttortaqarpasittupilussuugamik tamarmik. Holdit. Taanna taavalu allanut qanoruna. unammisunut siullernilerpiullutik paarlatsissat ikinnerullutik. Aap. Pissanganarpoq qanoq. Imaakkajuttarami ilaanni arsartut aalajangersimasumik kisimi inissisimaffeqartarlutik. Taanna aamma imaassinnaavoq aporfiulaartoq holdi ilaanni. Kisianni pissanganarpoq qanoq allannguisoqassanersoq. Nå, atii. Aap, ajunngilaq, atii, uanga taallattaaginnassaaq. Aakkua takusinnaavasi KTVI issiaarallalaarput. Dommeriupput, første dommeritut Jens Pili, aappaalu anden dommeritut Pililu. Anja sekretæriulluni, taava I-69 meerartaani ikiortilerluni. Uani takusinnaavasi TVK arsaattui. Aqutsisuata oqaluuppasippai. Unnummut oqaluttuut assajunnarsivoq una nummer 1 aamma Julian. Tunuminngaanneersoq, Tasiilaminngaanneersoq, unnuup oqaluttuoqqinnissaanut kissaateqaratta. Neriuppugut piumassasoq. Ulliartaani oqaluttuassaqarpit? Upi. Maluginiakkani aatsaani TVK taarseraavallaannginnami inuttaminnik. Taava massakkut pissanganarpoq taarseraanerulaassanersoq imaluunniit taakkooqqinniarnersut. Ila pissanganarpoq qanoq pissanersoq. Aamma immaqa naluara qanoq taktikkeqarnersut. Aatsaat unammisaqattaarneq aallartikkami. Taavalu ilai ullormut marloriarlutik unammisartussaallutik nukippassuarnik atuinartarami. Kisianni ullumikkut takusinnaasut aallaavigalugit TVK ataasiaannaq unammisussaavoq. KTVI unnugu kampip kingulleq unammeqqissalluni. Pissanganarpoq unammisuminni arlaatigut uninngatitsilaarallarusunnersoq imaluunniit. Uani aallartilernermi takutinneqarnikuunnginnami atit, massakkut takusinnaavasi Tasiilarmiut unammisuisa aqqi. Aappaatullu KTVI unammisartut atii. Sungiusaasoralugu Barnabas Kreutzmann. Pissanganarpoq una satsi kikkut ajugaassaneraat, TVK ajugaassappagu suli unammineq sivitsoqqittussaassagami. Pingasoriarlutik ajugaasariaqaramik, unammineq ajugaaniarunikku. Takusinnaasagut aallaavigalugit arsaattut taakku kingullermik isersimasut aallarterpasipput holdini tamani. Equngasoqalaarsimammat TVK-p tunniutaani anden dommerip piumaffigeqqasippaa allannguisoqalaarnissaa opstillingip kukkusoq tunniunneqarsimagami. Kisianni tassa imaakkaluarpoq taamatut kukkusoqarsimatillugu opstillingi tunniunneqartoq atorlugu inissittussaagaluarput. Kisianni tassa nunatsinni dommerigut nalimmassallaqqittarnermik aalajangerpaat piffisseriarfissikkusullugu arsaattumik allanngortinnissaat. Kisianni nunani allaniikkaluarutta taamaalioqqusaanngikkaluarpoq. Kisianni tassa nunatsinni pissutsit taakku atukkagut pitsaaquteqartaramik aamma. Aamma dommerimit dommerimut assigiinneq ajorput. Allaasimasuuguni imaassinnaavoq aamma itigartitaasimassagaluarpoq. Tassa aamma suu misilittagaqassasoq. Suu. Apeqqutaasarami aamma dommeritut. Taamaalilluni allattuisoq allattueqqittariaqalerpoq. Suu, suna tamarmi allanngortussaassagami. Aallartikkaluarput, taama kinguaattuulaarput. Nalinginnaasumik 3 minutsit iluanni Setsi nutaaq aallartinneqartaraluarpoq. TVK aallartitsivoq. Iluatsillugulu. Sungiusaasuata suli oqaluutillattaavai. TVK nitsermat taamaasilluni KTVI ataaseqarpoq. Naligiilerput 1-1. TVK torrallaavillugu. Suulut nummer 5. Akkajuk aallartitsissaaq. Akkajuk iluatsippaa nitsinut nakkaannangajariarluni akeraasa paaniannut tukkami. Nalorninartumik taamaasilluni akeraanut. Illuatungaani Hennari patitsigaluarpoq. Anisittoorluguli. Ui. Torrallallugu patinneqartoq aamma torrallaavillugu annaatingajappaat. Akkajuk suli aallartitsisarpoq. 1-6 TVK-mut. Soorluuna KTVI timeoutiliivissagaluartoq. Unikkallarnissamik. Jens Jørgen torrallaavillugu patitsivoq. Taamaalilluni KTVI marloraartillugu. TVK patitsigaluarpoq nummer 6. Josva. Josva anisittoorpaa. 3-6 KTVI-mut. Uani arpaallasinnera takusinnaavarsi blokereq eqqorlugu arsaq uternerani. Angumererigaluarlugu sakkortunaarlugu paani avataanut tummat KTVI pointinik pissarsisarpalluni. Aamma saavikkani aallarteriakkani nitsinuinnarlugu massakkut pointimik pissarsip TVK. Aallartitsissaarluni nummer 5, Suulut Josefsen. Sioqqaasartuata angumerigaluarlugu kivitsisartuani periarfissaq sivikitsup iluani refleksimik taasakkatsinni periarnermini ingerlateqqikkaluaq iluatsinngitsoorlugu TVK pointimik pissarsissutigivaat. 8-4. Aamma arsaq anisillugu. Josva patittakkani iluatsinngitsoolaaqattaarpai. Taamaasilluni pointinik annaasaqallattaarneqarpoq TVK, massakkut KTVI tallimaraarpoq. Aamma nitseqattaalerput tulleriiaallutik. Suu. Nummer 2 aallartitsissaaq TVK-minngaanniit Julian Pepi Bufi. Tassa una tioqqaasarneq forsvaritut taasagarput pingaaruteqartorujussuugami uani takusinnaavarput. Modtagningit pitsaavallaanngikkaangata forsvarimi kivitsisartuit qanoq ulapittartiginersut. Uani. Arlallit sinnerani takuarput Joshua. Salloqittaangaatsiartoq. Qummut kivilaaginnarlugu qanoq Norperlugu qanoq taassanerparput kalaallit. Norpimik taasarparput volleyballitsinni oqaatsini atukkatsinni. Attulaaginnarlugu assut qanoq taassanerparput. Nassuiassanerparput. Salloqittaassutigivaa. Suulut qeqqanilu avataatungaanilu atorluartarpa KTV-mi aana? Torrallaavik. TVK. Arlallit sinnerani. Joshua. Arsaq isigaa niuaana attorlugu anisoq taamaasilluni TVK pointinik pissarsivoq. 11-5 aallartitsisussaq Julian Pepe Kofod. Assa. Illuanilu, illuanilu. Assigiipajaarsuupput taakku holdit. Suu. Innaruk noq. Takugutsinnguamik arsaq illuanuukkani iluatsillugu pointinnassutigivaa taanna. Aallartitsissaarlugu Hinnarik. 6-11. Uani norpillattaarput. Norpillattaaleqqapput arsaq iluatsinniarlugu. Massakkut TVK-p arsaq aallartitsissaajoorsoq. 12-6. Aamma Nitsinip illuanuunngitsoq. Taamaalilluni KTVI arfineq-marloraarput. Aallartitsissaassuugut. Aamma qulli attortoorpaa. Tassa taanna paani pukkinnerunera assut malunnartarpoq aamma arnat unamminerani takullattaarparput qulaani arsaq attuuttoq pukkinnerugangaatsiarami taanna. Anisutut dommerit nalilerpaa. Uani arlallit sinnerani takusinnaavat kombination. Aappa katitsisuusaarluni ungasinnermut tunniullugu. Taamatut blokeret pisarineqarajuttarami. Massakkut anisoq. KTV pointinnassutigivaa 9-13. Angutinnguup salloqittaalluni aamma tigoriartuusaakannerpasippaa. Inissilluavillugu taterpaa. Tassa Suulut pissittarnera. Ilamini anginerunngitsugaluni angisoorsuartut pissittarunarpoq. Suu. Kivitsisartuaq aallartitsisuulluni. Tassa KTV pointinnappoq uani takusinnaavarput immaqa arlallit sinnerani nuissaa. Nitsinut qanippallaarami taamaasilluni aappassaani tiusisussaasuulluni akunnattarnermi akunnattoorpasippoq. Arsaq animmat KTVI pointimik pissarseqqippoq. TVK aasiit siuangaatsiaraluarami massakkut takusinnaavarput. Målit pingasuinnarnik nikingaleqqipput. Qanoruna patitsisarnertik saassussisarnertik inissinneq ajuleqqarpasittamikku. Aamma ila apeqqutaasarami kikkut siuaniilernersut. Akeraasuulluni uanilu baanimi iligiittuulluni. Saassussillaqqissut malunnarnerusaramik aamma. Suu. Uani usseriaraluarpaa Nuka Alipaap. Attulaarlugulu arsaq allamut, sanngaviat allamut sangumut anilluni. Aallartitsissaq Akkajuk. 15-12 TVK-mut. Aamma siullermik patitani blokering eqqorlugu massakkut sakkukitsunnguamik illuanulerpimmi taasakkatsinnut. Illuaniit massakkut. Nuka Alipak aallartitsisorluni 13-15. Uterpallaavillugu blokering. Nu arsaq attortilaarlugu touch outimik taasarparput una arsaq anilluni taava. Pointinik pissarsissutigivaat. 16-13 TVK-mut. Aallartitsisuulluni nummer 5, Suulut. Julian aamma patissillaqqittukasiugaluarami iluatsinneq ajulerpasikkaa tulleriinni alisilluarlugu. Massakkut aallartitsissaq. Qanormaa. Jens Jørgen. 14-16. Angummakkiartorujoorput. Tunniussaaki, nitsinut qanippallaalaarluni Joosvamut akunnappasilluni saamimminik iluatseriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. 15-16. Pissanganassaaq kikkut satsinnassanersut. Ala. Arsaq anilaarpasikkami. Taamaasillutik TVK pointit pissarsiarivaat. Taamatut sakkortuumik patitsisoqartillugu iluatsitseriataaraangamik assaasukkagaangamik. Joosfa patittuarlugu. Unammisani marluk natermut uppisippai. Kalla. Angumereriaraluarlugit iluatsinngikkaat aallartitsissaaq Julian Papi Kofoed nateq. Panerteqqaarniarpasikkamik allarteramikku. Arsaq. Inortulaalaarlugu Joosfa pannakaamik taasakkatsinni iluatsingajaavikkaluarpaa uani. Sungiusaasuata piumaffigeqattaarpai TVK-mi. Satsinnakkusuppasilluni uani soorunami. Suu. 16-18. Tassa Joosfa patittakkani ilisarnarsiartorpoq. Massakkut tunuanut pigami. Saavertussaavoq Joosfa. 19-16 TVK-mut. Ja, anila. Mimmi anisittorpaa. 20-16. Tassa suli Joosfa aallartitsisuussaaq. Arsaq anilluni. 17-20. Taamaalillutik qanilleriaqqinnissaminnut KTVI periarfissarsivoq. Suulut Petrussen, nummer 7. Paatsooqatigiinnermi. Uani. Qeqqani pilermukkamik. Suu. Aamma una asseeriarnermini akunnattoortipasikkamiuk. Kivitsisartuat Suulu. Aamma uggornanarpaa. Nitsit qulaatiararniarunaraluarlugit. Qulaatinngitsoorpai. Suu. Nummer 10, Nuka, aallartitsisuussaaq 21-18. Ilaanni isiginnaartuulerluni oqalunniarneq puigornarsisoortarami. Pissanganarsisaramik. Tassa. Angunerilaaqattaarnerani iluatseqqippaat. Assaa qangattartartupajugami. Aamma ungasinngitsumi inuit pinnguaataani GM-ertoqarmat. Takuara Tornaammik Tasiilaminngaanniit peqataasut taava Suulut Josvasen. Aamma angusarissaartunut ilaagami. Taava ila takkuttoqarnikuugami angutini aamma qanormaa una atilik inuit pinnguaataani. Tony. So, assingasutut. Ja. Pissuseqarpoq, nutaaq, pissinnikkaaq. Suu, pissittariaasia aalajangersimakannersoq kisianni nuanneq. Suu. Uani takusinnaavarsi KTVI oqaluuttut. Immaqa taktikkimi arlaannik allannguilaarniarlutik. Angummatileraluarlutik aamma katataalaarnertik immaqa iluarseriarniarlugu. Suu. Suli massakkut aallartitsisuuvoq nummer 10, Nuka. Issa, pilerngukkaluarpaat. Assut arsaq pilernguttaqattaarpaat. Suu. Nakkaqunngikkaluarnermik. Suu. Suli tassa Nuka aallartitsisuuvoq. 23-18. Ja. Illuanni torrattaasoqartoq aamma illuanni torrattaasoqartarami. Nuka Aalipak. Timing eqqorsuaavillugu arsaq suli qummukarnerani anaallugu. 19-23. Katak aallartitsisuulluni. Overtrådtersimammat. Aana dommerip sikkarneratigut. Pointinik pissarsipput KTVI. Kivitsisartuut TGK overtrådtersimasutut nalilerlugu. Aallartitsisuuvoq Katak. Torrallaavilluni. Tassa qaangersinnaavaat imaluunniit illuatungaaniittut ajugaasinnaapput nalunartarnermik. Pointit nikeriataartaramik. Suu, tassa aamma una aallartitsinera kingulleq naatsorsoruminaatsorujussuuvoq aningajaavittutut isikkoqarluni. Nitsertoorsimammat aamma timersortartorpalaarluni takutippaa nammineq nitsi attorsimallugu aajuna takusinnaavarsi. Akerliunnginnittuulluni takutippaa nammineq nitsersimalluni. TVK-p kivitsisartua aallartitsivoq, 24-qqapput. KTVI 21-qqasoq. Tassa taanna ajunnginnami arsaq illuanaarnera attornera siulleq iliuutsimi ataatsimi nikinnermi arsaq marloriartoorlugu attorneqarsinnaavoq. Taamaammat dommeri ingerlateqqiiniarlutik aalajangiipput. Torrallaavillugulu inoqanngivittumut hunnariupatippaa. Taamaasillutik takusinnaavarsi uani kivitsisartua aallareerami taassuma tassa taanna akisussaaffik. Pigigaluarpaa taamak oqassagaanni. Aallartitsissaaq Mimmi 22-24. Tassa pointimik pissarsiat ataaseq iluatsippaat uuma satsi aappaa 25-22. Naliliiniarpasippoq. Ilumut. ippassaq unnukkiartortoq KTVI femtisatsernikuugami. Pissanganarpoq aamma uani qanoq sivisutigisumik unammissanersoq. Unammisut qasuerserput. Periarfissarivaat 2,5. Qaangiuppat aana dommeri sikkartussaavoq. KTVI-mi oqaloqatigiipput qanoq ilioqqissinnaanerlutik. Pissanganassapput aasiit allannguiniarnersut isersimaqqaartartunik. Imaluunniit isersimanikut taakku atoqqikkusuinnarneraat. Uku illuatungaani immaqa arnat unammisut sukkasuumik paasissutigilaarsinnaavarput. GSS hold 2 aamma I-69 unammipput massakkut første sæt ingerlanneqarluni. I-69 siuaqqavoq 20-raaqqalluni, GSS 12-eraartoq. Pissanganaq femte sæt anguniarneraat TVK KTVI-lu. Suu, ippassaruna. Aatsaannguaq taagiga ippassaq KTVI femte sættersimasoq. Taava pissanganarluni massakkut aamma. Suu. Qanoq ingerlassanersoq. Nukippassuit atorneqartarami ila femte sættertarami. Suu. Taavalu amerlasuutigut ulloq naallugu maani timersortarfimmi isersimanikuulluni silaanneqarpianngitsumik. Nukissaq aamma tassani malunnartarnermik. Suu. Silaannarissarpianngitsoorluni hallimi mattusimasuuleraanni aamma timimut sunniunnikkaanermik pissanganarpoq. Qanormita inerneqassava femte sætteqqissagunik. Taakku oqqipajaarput isersimasut. Suu. Tamarmik taamaappasippoq. Suu. Pissanganaq qanormita tredje sæt inerneqassava. Aallartitsivoq Tatak. Arsaq paanit avataanut pimmat TVK pointsinnittoq pissarsiarivaat. Hævereqatini periarunaraluaramiuk. Iluatsinngitsuularpaa. Jens Jørgen patitsivoq, asserneqarlunili. TVK. Patitsinni iluatsinngikkaa Julianep. Nummer 2. Taamaalillutik naligiilerput 1-1. Aallartitsisuuvoq Jakob Kreutzmann. Akunnattoortitserpasillutik uku TVK-miut Liberoa inuusuttunngorpasippoq. Nummer 7. Sanianiittoq aamma 8. 7, 8-lu taakku. Aallartiteqqippoq Jakob Numme Kreutzmann. Aamma iluatsikatsoorlugu sakkugatsunnguamik illuanooriakkani. Taamaasilluni. Ukkornanarpa? Suu. KTAS pointinnartarpoq 3-1. Nitsinuinnartoraa uani takusinnaavarsi. Isumaga torrappasikkaluarpoq. Aamma arsaq iluatsinni ajulissagunikku ilimanarpoq timeoutimik pissaateqartoqassasoq TV-2-minngaanniit. Sakkortujaamik patitsinermigut blokerit attoraluariarlugit arsaq ingerlaqqippoq. Kingumut pissarsipput 2-4. Aallartitsisuussaarsuuvoq. Torrallakkaangamikku nuannaartaqaat uani Henrik. Kivitsisartumininngaanniit tunineqarluarpoq. Angisutsiminnik sakkortoq pissinnikkaarpajuup malunnut. Suu. Illuanillu akillugu aamma taamatut out. Angumereriavittarpaat. Suu. Pissanganaqutaallunilu nuannequtaasumik. Massakkut aallartitsissaaq Julian. 3-5. Oj, torrak taamatut nuanneq arsaatut. Tingioraalillaraangamik. Tingisuni taasarpaat. Sakkortuumik patikkamiuk taava pakasarlugit salloqittarpai. Loppiinnarlugit, suu, qulaatilaaginnarlugit. Eqqissivilluni arsaq natermut. Suu. Taamaasilluni marlunnik pannakaaliortitsingajaavippoq. Suu. Loppillattaarpoq. Saassussinerit kingulleq. Aamma nitsinuinnarlugu. 7-3. Iluatsinngitsoorpaa. TVK-minngaanniit nummer 6, Joshua. Malunnarpoq uuma tunumiut kivitsisartuisa. Joshua saavanikkaangat atorluarsuataartarpaa. Taava aamma tassa hæveri taakku namminneq aalajangertaramikku. Aamma aappaatigut malunnarami KTVI saavanikkami nummer 7 suulut angillunilu asseeriallaqqikkami. Taamaasilluni immaqa aamma Joshua atorluarlugu tasamunga Antiine eqqaanut tunisaqattaarpaa. 8-3. Erniinnaq aamma immaqa palliimeqqissavaat pissanganarput. Assut suleqatigiillaqqippoq paanimik tamarmik. Aamma. Aamma. Nitsertoorpoq Henrik. Taamaalilluni TVK-mut 4-8. Nummer 6, Joshua. Immaqa Joshuamik taasakasakka uangaasi Joshuaartoq. Akkajuk assiilluavippoq. Taamaasilluni 5-8. Tassa aamma nitsi saavaniilluni piareersimaffigisassat. Kivitsisartup qanoq ililernerata tassa ilaasa pissiffigiajuttarpaa kivitsisartup kivilernerani illuanooriataarnissaa immaqa eqqarsaatigalugu. Periarfissarpassuusarami volleyballimik ilai immaqa oqaatiginngitsoortarpagut. 9-5. Assut unammilluarput tamarmik. Piumassuseqarlutik katersorsinnaasatik tamarmik katersorniarsarivaat. Naa, arsaq nakkarnaveeraangami, pissanganaraangami. Assersuata. Nammineq modtagningeriarluni Hævermut tunniuteriarluni nammineq asserluavikkamikku. Suu. Taamaalillutik TVK arfinileraarpoq. KTV qulingiluareqqasoq. Nuka aallartitsivoq. Aamma anisit. Arsaq. Nikingassutit marluinnanngorput. Nikingassutit. Massakkut aallartitsisuuvoq suli Nuka. Aamma nitsinuinnarlugu. Assut tulleriiaanik ukkornartumik nitseqattaarput. Naligiittorujussuanngoruni ilaa pingaaruteqartorujussuanngortussaagamik. Tamakku nammineerluni kukkuluttornerit. Tassalu kukkunup tamatigut naleqarluni. Suu. Touch out. Taava pissinnikkaaq. Touch out. Aamma taanna. Hinnarikkut suulullu Nuka Aalipa qanoq assiissanersoq ilitsersuuppaat. Kivitsisartoq aallartitsissaaq. Julian. Julian qanoq taasarnerpaat. Ukkornanaartualerpaat. Nuannerunaavisumik patikkiartoraluarpaa. 11-8. Nitsilli eqquinnarami. Katak aallartitsilluni. Assigiisut eqqorlugu. Angisuujugami. Assigiisut saatungaatigut nitsi iluatigut, arsaq iluatigut. Taamaalilluni nammineerluni aamma aallartitsiussanngorpoq. 9-11. Akkajuk. Sakkortuallaanngitsumik arsaq eqqissiivilluni inissillugu. Teqeqqumut inissilluaavillugu Hinnarik patitsigami pointinnassutigivaat 12-9. Anissanersoq isissanersorluunniit unammilluni nalunarunarluni. Suu. Ai, tassa aamma Mimmi taanna aamma siuliani saaverluni tassunga. Suu, pissaaq tassa akunnittoornartumut. Taakkoqqissaat aamma. Suu. 13-9 KTV. Anilluni aamma. Massakkut saavissaq TVK nummer 5, Suulut. Illuanilu, illuanilu katersillaqqik. Annaattuaannaaliivittaramikkit. Aarimmi, jaa, torrak. Salloqittaanermiunaasiit. Pakasarpai. Suu. Tassa taanna aamma pingaaruteqartoq. Allannguilaarneq. Anaaginnarnagu allanngortitsilaarluni taamaasilluni pointimik naleqarpoq. 11-13. Aamma asserluaavillugu Juliane. Tassa 12-13 nikingassut massakkut ataasiinnanngorpoq. Suli aallartitsisuuvoq Suulut. Aamma ukkornanaarpaa Niels Joorup. Qeqqani takusinnaavarput Nuka Aalipa salloqittaasaqattaarluni. Isumaa torrappasikkaluarpoq inuuttuulaarluni. Nuka aallartitseqqippoq. Suulut utoqqatsippunga. Innariup aamma anisillugu. Tassa kiisami TVK siuartutut taasinnaavarput. Angummatinngajaveqattaarluni massakkut siuarpoq. Suu. 14-eraarlutik. Unammisaat 13-eraarput. Siuangaatsiaraluaramik aamma. Suu. Illuanitut aatsaaginnartut. Imminnut unammilluartorujussuupput. Suu, tassa eqqaasaqattaakkatsitut sukkasoorujussuarmik allanngortoqarsinnaasarami. Massakkut målinik marlunnik siuarput. 15-13. Annaruuk iluatseqai assigisuni marluk. Alaaffiilli sinnerani takusinnaavarsi akulloqqullugit sakkortuumik patitsinermigut arsaq illuanut blokerit putullugit. Matu putullugu. Aamma taamatut illuanni. Aamma taamatulli. Sussa. Blokerit putullugit. KTVE unikkallarnissamik, unillatsiarnissamik qinnuteqaateqarpoq. Tamannalu 14-16, 14-eqqapput KTVE, 16-eqqalluni TVK, uani takusinnaavarput. Arlaatigut allannguiniartusupput. Soorlu qasuersaalaarneruinnartut. Suu, oqaluunneqarpallaanngitsumik. Suu. Aamma tassa taanna pingaaruteqarpoq. Imerlutik. Ilagigamik. Tassa siornatigummi sanilliullugu eqqaassagaanni dommeri sikkanngitsoq suli isersinnaalernikuugamik piareeraangami tassa isiginnaarsinnaapput. Kisianni tassa 30 sekund iluanni arsaq piareereertussaallutik. Aamma aallartitsissaaq Julian Pepi Kofoed. Aamma akunnattoortillugit. Suulu arsaq ingerlaannaq illuanooramiuk. Inoqanngitsoq eqqoqqissaarlugu. Paatsooqatigiikkami. Suu. Tamarmik nikerianngitsoorlutik. Arriitsumik arsaq tukkiartoraluarpoq. 15-16. Niels Jørgen aallartitsilluni. Sakkortuumik patitsinermigut touch out. Blokerit attorsimallugu arsaq anigaangat touch out taama taasarparput. Massakkut aallartitsivoq Joshua. Aamma nitsinuuginnarlugu. Hinnarik aallartitsissaaq KTVE-minngaanniit. 16-17. KTVE 16-eqqasoq, TVK 17. Aa, akunnattoq. Hinnarikkut Jens Jørgen aamma akunnattoortippai Joshua. Sakkortunngikkaluamik akunneqqissaavanut arsaq inissillugu. Aallartitsisuussaaq nummer 10, Nuka. Ai, tassa tamarmik blokereeqqulaaqattaarlugit touch out. 19-16-imik siuarput. Tassa una sæt pissarsiarissagunarpoq 2-1-imik siuassapput. Sakkortunaarlugu. 17-19. Piaatut kinaana aallartilersoq. Saavitik ukkusaqattaarami. Suu. KTV-minngaanniit Suulu Petrus'en nummer 7 aallartitsivoq. Aamma. Imminnut assut unammilluarput. Imaluunniit unammersuarput. Uggornangaarpaa Jens Jørgen patikkaluarlugu 3 meteriminngaanniit nitsertoorami. 20-17. Aallartitsissaaq Julian marluugamik TVK-minngaanniit torrallaavillugu inissippaa linjamut qanittunnguami. Taamaasillutik pointimik aamma pissarsillutik. Aa, Jensiorup aningasoralugu. Arsaq. Marloriartorpaa. Marloriarlugu taamaalillutik akerai pointinnallutik. 18-21, KTVI. Katak. Aallartitsissaaq. Akeraasali tigunerliormassuk pointinnaqqipput, massakkut 19-21, Katak aallartitseqqissaaq. Nuanneq isiginnaartut isaasattaasut. Naa. TVK torrallappaa. Uani nummer 2. Julian takusinnaavarsi taamatut illuanoornera taanna beachvolleymi atorneqarajuttuuvoq. Aa. Assimi qanoruna tilluinnagu qanoq pinerpoq. Aalajangersimasumik iliuuseqarluni sakkortuumik illuanoorlugu. Taanna beachvolleymi atorneqartorujussuusarpoq. KTV-minngaanniit dommerip oqaluunneqarpoq anførerip Jens Jørgen. TVK aallartitsigaluarpoq tassani Akkajuk aamma nitsit eqquinnarpai. Ukkormartumik takusaqattaarpagut nitseqattaartut aallartitsinermi. KTVI massakkut saassussivoq. Sakkukitsumik Hinnarik iluatsippaa. Qanilliallaqqerujussuarput aasiit taamaalillutik 21-22. Mimmi nummer 8, Jakob. Assa pissangaatsiarluni. Patinnerlioraluaraa kisianni annaakkamikku. Aamma. Uani dommeri nalilerpaa arsaq qalugaa. Taamaasilluni pointi TVK pissarsiaraa. Pissanganaq. Ja. 23-21. Aamma. Niaqummittaatileraluartoq. Arsaq sukkasuumik pukkitsunnguamik ingerlaleraluartoq sisamariarlutik attormassuk pointinnappoq TVK 24-qaarlutik. Ataatsimik pointimik pissarseqqikkunik tassa pingajuat ajugaassavaat. Aa, aassittoorlugu inoqanngitsumut. Hinnariu aamma assut taakku pikkoriffigivai inissiinerit. Suu. Misilittagalinngortutut taaneqarsinnaarpaluk. Suu, assut overblickigippoq. Assa, sukkasuumik Akkajuup annaappaa. Imaluunniit aamma isiginnaartut nappakkaluttuinnarput. Aaranni. Ukkornanaq. Luuqpa, Josvap. Arsaq nitsinut tutsittooramiuk. 23-24. Nuka Alipak aallartitsisuulluni. Asserpaat. 24, Julian 24. Papi Kofod. Assaa marluk torrallaavillugu Hinnariup. Matu matua. Pissanganarsigaangami. Suu, angummateriataarput 24-24. Aamma taamatut illuatungaaniit. Sakkortuumik patitsinermigut blokeriut. Attoriarlugit unammiffiup qanoruna. Forsvari eqqorlugu. 25-24. Julian Papi Kofod. Aamma anilluni. 25-25. Kakka. Aallartitsissaarlu nummer 9, Jens Jørgen. Aamma torrallavillugu asserpaa. Inoqanngitsumut arsaq. Jorsua tamaviaarluni patikkaluarpaa kisiannili Suulup asserpaa. Taamaasilluni KT kinguaqqangaatsialaaraluarluni angummappoq 26-mi siuarluni CVK 25-raartoq. 24-21-minngaanniit 26-25. Arsaq iluatsinniarlugu nakkartinnaveersaalerpaat, suu. Kukkunaveersaarlutik. Aamma. Touch out. 26-26, patilluaavillugu. Massakkut tunuanut pigami Joshua aallartitsisussanngorpoq. Pissanganarpoq kivitsisartuata kina massakkut atorluarniarneraa saassussisutut. Kajuk. Aana, aamma taamaalilluni aamma arsaq isertoq dommerit nalunaarutigivaa. Torrallaavillugu inissippaa. Suu. 27-mik siuarput, unammisai 26-raartut. Pointinnaqqikkuni tassa seks pingajuat iluatsissavaat, aamma taamaasilluni Hinnariup patitaa anigami. Pointit pissarsiarivaat. Naligiittorujussuullutik naammassigallarpaat. Suu. Unillatsiariarlutik aallarteqqissapput. 3 minut iluani aallarteqqittussaassapput. Malunneq Ilulissarmiut isaallattarnerani haali inuttusigaluttuinnarpoq. Nuann nippakkaluttuinnarluni. Iluatsillugu ikani unammisut arnat eqqaalaarsinnaavakka. Siulleq satseq I-69 pissarsiarisimavaa 1-0-imi siuaqqapput satserput. Massakkut anden sætimi 15-15. GSS 2-mut unammipput. Naligiiffiorpasippoq aamma taanna unammineq. Tassa volleyballimik GM-ertoqartillugu taanna pigajuppoq unammisuni kinguaattoorneq, nalunaaqutaq malitassarput. Malippiarnagu kinguaattoornerit pigajupput, aamma unammineq sivitsorsinnaasarmat, femte sætsernermi, fjerde sætsernermi, taakku malillugit plani allanngulaartarpoq. Kisianni taava kissassernerit sivitullillugit. Ilaannikkut unammisut akuersinerisigut, sungiusaasuisa akuersinerisigut, sukkasuumik unammineq tullia aallartinneqartarpoq. Taanna avataani kissassersimappata. Massakkut takusinnaavarput TVK arsartui eqqissivillutik issiaqqaarallarput aamma pikkunassaqigami nukini atuinaqigami volleyballerluni aamma takusinnaavasi KTVI sungiusaasuat inissiffissaminnik allattuivoq. Ilai aamma qasuersaat ukua arsaannikut tunuani tamussilaarpasipput. Immaqa aamma nukissaminni sukkunillu pisariaqartitaminni pilaarlutik. Aamma taanna pingaaruteqartaqigami taamatut unamminermi aamma halli kiangaatsiarami. Innutilaaraangami sukkasoorujussuarmik silaannaaruttaarami. Pissanganarpoq arlaannik allannguissanersut. Uani tulliani fire sættimi, sættit sisamaanni. Pissanganarpoq qanoq inissittoqassanersoq, takusinnaavarsi aana allatsi, Annia ulapittupilussuuvoq, tamatigut pappiaqqat pineqartut allattoqqissaarneqartarput. Unamminerullu sættit naanerani aamma allanik allattuassaqarluni, allattuisut aamma allattuassarpassuarnik qulikkaartaramik. Taakku allattukkat unamminerit tamaavimmik naammassigaangata katersorneqartarput. Taava GM ingerlanerani tamarmik toqqortorneqartarput. Kingusinnerusukkut immaqa kisitseqqissaarnerit pissappata aamma atorneqartarlutik. Arnat unamminerat eqqaaqqilaassagaanni massakkut 17-17 tassa imminut angusaqattaappasipput. Uku arsaallu piareersimarpasikkamik dommerit tillertussaassapput qanittukkut, 3 minutsit aamma ingerlareersimalerpoq. Tassa 2,5 minutsit ingerlanerani aana dommerit siggartussaavoq. Inatsisimalillugit taava 3 minutsit ingerlanerani kampi aallartittussaalluni. Minutsilersuisutullu atorneqartarput allattaavinniittut. Uani takusinnaavarput aallartitseqqaassapput TVK Tasiilaq. Takusinnaasat aallaavigalugit arsartut taakku atoqqinneqarput holdini tamani. Aallartitsisuussaaq Julian. Aallartittuavillugu. Pointisuulleq pissarsiarivaat 1-0 TVK-mut. Aallarteqqaalaarallassavat. Tassa aamma timersuutini allani tulli Nateq qaasersikkaangat isugutseraangat tassa aallarteqqaarneqartarpoq. Ajoquserfiusinnaasut tamarmik pinngitsoorniarlugit quasatsittarami paani taamaalilluni. Tassa. Nitsi eqqaaraluarlugu arsaq illuanuarmat TVK 2-0-imik siuarpoq. Tassa assoruungaatsiarnikuugamik ilimanarpoq immaqa arsaaffik unammiffitsi aallarteqattaalaassagaat arsamik angumersiniaqattaarnerminni. Kiagungaatsiartut ilai malunnarami. Suu. Aamma. Aamma timersortarfik kiakkami. Assut. Kata aamma tunniussillaqqeqaaq. Suu. Arsaq angilaarsimasutut nalilerpaat. Taamaasilluni TVK pingasoraarluni. Suu, arsaq anigami. Torrallaavik. Papi aamma pissingaatsiarpoq. Arsaq uteqattaalerpoq aasiit. Taamaaligaanni paarunnartoortarami. Inissipallattarpoq sukkaannaq. Suu. Tassa malugisimassavaa immaqa isiginnaartut ilaasa. Blokereriarlutik arsaq attoraluarlugu arsaq aappassaa attoqqissinnaasaramikku. Asseeriarnermi. Uani iluatsinngitsuulaarlugu. Hinnarik. 3 meteriminngaanniit pissutigaluni patikkaluarpaa. 4-0-imik siuarparput, GDK. Ai. Sisamariartutut nilaqartas-, sisamariartutut uani takusinnaavarput netsit. Qaqortortaa attoraa kisimi. Assersuarissumik. Nitsersimavoq. Pointi aappassaa, taamaasilluni KTAU pissarsiarivaa. Mimmi aallartitsisuulluni. Nilliarpaluttoq immaqa illuatungaani tusaasimasinnaassavasi arnat. Satsiaappaani naammassisut taanna takusinnaasaq malillugu. I-69 satsiaappaa ajugaaffigisimavaa taamaasillutik 2-0-imik siuarlutik. KTVE anguteqqipallappoq. Pingasoraartoq TVK sisamaraaqqasoq. Satsit sisamaat ingerlavoq. Tigunerfiorneqartoq Hinnariup pateriataarpaa taamaalilluni KTVE naligiilersillugu. Ja, uani TVK naammagittaalliornera immaqa takusinnaavarsi nitsertutut TVK qanoruna nalileramikku taamaasillutik naammagittaallioraluartarneruvoq kisianni tassa dommerip nammineq takusani aallaavigalugu aalajangerpaa. Massakkut TVK-minngaanniit nummer 8, Akkajuk, aallartitsivoq. Ja, torrallavillugu. Patitaa. Baanimut-kami forsvar inorsilaarlugu. 6-4 TVK-mut, suli aallartitsisuuvoq Akkajuk. Hinnarik pissangaatsiarpoq asserneqarlunili. Aappassaaneerneranilu iluatsippaa. Touch out. Aallartitsissaaq. Naligiittorujussuanngoqqikkamik. Suu. Aamma arsaanni eqqornerluppasikkamioq. Taamaasilluni TVK arfineq-marloraarpoq. KTVE tallimaraartoq. Aallartitsisuussaaq Suulut. Assut peruat KTVE tiuseriallaqqippoq. Suu, suu. Kusanavittumik inissittaramikku. Aamma Akkajuk sappartunaarlugu anistaa. KTVE pointimik pissarsissutigivaa 6-7. Aallartitsissaaq Jens Jørgen. Libero ilai mikisaramik inequgilaaqaara Tasiilaminngaanneersoq. Suu, assut. Inuusuttuaraaraagami taava mikilluni. Periataallartoq. Suu. Aamma tigusartagaa kusanartaqaat. Uani takusinnaavarsi inorsilaangajaasallugu. Pointimik pissarsipput 7-7 naligiileqqillutik. Jens Jørgen nummer 9, KTVE aallartitsivoq. Blokereqarnani. Takorannertumik salloqittaajutigalutik. Kombinationimik taasarpaat. Suu. Torrallaapput. Assaa sakkortoq. Suli Jens Jørgen aallartitsisuuvoq, 8-7, KTVI massakkut siuarpoq. Dommeri sissarpoq. Overtouchertoqarsimammat nitsi ataani tuseqqulaanngitsortitsisimammagu immaqa tungujortuuneq qaangerlugu. Tassa 9-7. Suli Jens Jørgen aallartitsisuuvoq. Sakkortunaarlugu. Massakkut aallartissaq Julian Papi Kofod. 8-9. Assa, tassannga dommeri nalilerpaa. Qalugaa. Qalusutut taassanerpara. Qanoq taasarnerpaat. Imaalissuaq tiummisutuusassuaq nalileraa. Immaqa qalusoq taanna imaat. Taasinnaavoq nitsi qulaateqannginnamikkit imatut assut takutillugu. Kiviusattutut nalilerpoq qanoq nassuiassanerpoq. Aap. Massakkut Henrik aallartitsisuussaaq. Isiginnaartunut paasiuminarsarlugu immaqa arriigivallaaraa. Suu. Sukkanerusuuguni ajorineqarsimassanngikkaluaq. Sakkortuallaanngitsumik. Sulu. Illuani pointinnattut, illuanilu point. Suu. KTVI-minngaanniit nummer 10, Henrik, aallartitsilerpoq. Ai, patilluaveruttorlugu arsaq anigami. KTVI arsamik pissarsippippoq. Ingerlaannaavillu TVK aqutsisuata kissaatigivaat timeouti. Timeout imilaarniarpasipput. Aamma paasinarpoq. Taakkuinnaq pajaajullutik. Suu. Isersimaannaavikkamik. Arsarnerlu ingerlaannaavilluni. Timersortarfillu kiannermik panertoornarami aamma uaguulluni. Ilai qasorpasinngitsut, ilai qasorpasissut. Suu. Aamma Henrik kivitsisartui. Uninnganngivittarami unammineq. Suu. Tamaat aamma tassaaqajaas. Qasunartarnermik massanut. Qasseriamita unamminermi squatsertarpat. Dommerip aappaa sissarpoq. Aallarteqqilerput. KTV-minngaanniit aallartitsisussaavoq Henrik, nummer 10. Nitsiattulaarlugit suulu touch out. Arsaq sakkortunngikkaluarpoq akunnattoorpasittoorami. 10-12, aallartitsivoq Josva. Akkajuk torrallaavillugu patippaa, illuani assigigaluarput kisianni arsaq aniisittoorlugu. 11-12, suli Josva aallartitsisuuvoq. Nitsingaanaaginnarlugu. 12-12 naligiileqqipput, imminnut angusaqattaatiinnavipput. Suli Josva aallartitsisuulluni. KTVI una sætti ajugaaffiginiaruniuk sukataartariaqarami. Femte sættissagunik, kisiannili TVK ajugaaguni. Uani unammineq una ajugaasussaagami. Suu. Uani Sulu patitaa blokereerparlugu arsaanigami. Taamaasillutik pointit pissarsiarivaat. 13-12 siuarput. Tunuanut akunnattoornartumik inissilluavikkaluarpaa. Imminnut unammersuataartoq. Ai, oqaluutinngitsoorlutik. Julianilu marluullutik perialerlutik immaqa akunnattoorluni aamma sakkukinaarlugu unitseqquunnarlugit. 14-12, KTV siuarpoq. Sulu suli aallartitsisuuvoq. Nuka mikigaluarluni aamma nitseq qulaattorujussuusarpai. Suu. Assa pilernguppaat uani. Taamaalilluni ajatsillualaarpoq kinaana Nuka Aalupak. Tassa arsaq taamatut nitseq qulaani pilerngussinnaatitaavaa. Kisianni arsaq unammissap arsaq illuatungaaniissimappat baanimi unammisaata attoqqusaanngilaat, taamaasilluni aatsaannguaq pisoq inerteqqutaanngilaq. 13-15 aallartitsisuulluni. Nuka, nummer 10. Ja. Assaapajuk patitsigaangami. Pissanganartaqaaq arsaq nakkarnaveeqattaartoq. Suu. Anilluni. Henrik 3 meteri patinnerliorlugu anisittorpaa. Taava katersillaqqeqaat forsvarigik tamarmik. Suu. Sukkasuumik periuseqaramik. Unammillualaavipput kusanaq arsarnerat. Takutitsilluaqaat tamarmik. Sakkukitsunnguamik arsaq illuanoorlugu. Nå. Tamarmik ilungersoqaat. Suu. Kusanaq volleyballernerat illuttut. Pissanganaqaat. Aamma arsaq anisillugu Akkajuk patilluaruttorlugu. Tassa aamma ilai malunnarpoq sakkortoorujussuarmik anaasisanngikkaluarlutik arsaq inissillugu. Illuanoortarpaa patillugu. Suu. Taakku aamma allatut naatsorsoruminaattarput. Katak aallartitsivoq. Assa. Isertutut nalilerpaa. Patilluavippaa. Diagonalimi unammisumi asseqqatilaaratta takusinnaanngilarput. Diagonalslag. Tassa qanoq taasarpaa uanga. Krydsissallugu anaallugu. Ai. Uffernanaarpaat. Katakkut. 16-16. Massakkut aallartitsisuussaq. Pissanganerup aamma nalaaniissagami. Suu. Julian. Patilluavillugu. Libero akkaraluarlugu arsaq anigami. Taamaasilluni pointit pissarsipput. Aallartitsissaarlu Julian aappaa. Julian Napaattoq. Illuatungaaniillu Jens Jørgen patilluavillugu. Blokerit. Eqqoriarlugit arsaq anivoq. Massakkut aallartitsissaaq nummer 8, Jakob Kreutzmann. sakkortunaartoq. Anisittoorpaa. TVK aallartitsissaaq. Akkajuk. Ai, assersuilluarnermikkut iluatsippaat pointinnallutik. Uani takusinnaavarput immaqa TVK. Naa, KTVI liberoa sikringerluavikkaluarpoq kisianni qanilaarpallaarluni. Akkajuk aallartitseqqippoq. Aamma nitsinuinnarlugu. Tassa KTVI ajugaaniaruni una satsi ajugaasariaqarpaat. Pissanganarpoq arlaatigut allannguiniarnersut imaluunniit arsartut taakkua atuinnarniarneraa aamma inuusuttuarannguugamik silataaniittut. Tassa Jens Jørgen isikkaminik illuatungaanorpaa. Tassuuna takusinnaavarput TVK naammagittaalliораluarpoq arsaq pillugu kisianni tassa iliuutsimi ataatsimi taamaassinnaatitaagami arsaq siullermeerluni illuanoorneranik taanna dommerip ajunngitsutut nalilerpaa. Nuka Aalipak aallartitsivoq. 18-20. Aamma arsaq anilluni assiisoq qulaateruttarlugit. KTVI ataasiinnarmik TVK-mut nikingalerpoq. Nuka Aalipak aallartitseqqissaaq 19-20. Suulup ilimagisimagamiuk ulorpissasoq qamagamiuk. Oqaluunnera kusanaq tamarmik. Aamma touch out. Inortulaarpaa Mimmip angumereriaraluaramiuk. 21-19. Naligiik pissanganaq. Suu. TVK-minngaanniit nummer 5. Suulut, Jos Besen, aallartitsissaaq. Aamma angumerivaat. Qaami! Aamma nissiasoq. Torrakkaluaq. Ala. Timeoutimik kissaateqarpoq una nummer 9, ima anføreriusimassaaq baanimi. 22-19. Illersuaqanngikkaluarluta nilliasoortarpugut. Hinnariumuna iluatsinngissoralugu. Nangaasoortoq ila. Taamaalilluni. Ukuaatigerpasippaa massakkut. Imernissamut, qasuersernissamut. Periarfissatsialak. Illuatungaani qanoruna. Ruby, arnat. Arnat, massakkut 14-14 naligiipput, I-69, kisianni marloriarluni ajugaareersimalluni I-69. Una unammineq ajugaaguniuk 3-0-imik GSS hold 2-mut ajugaassapput. Yes. Aallartitsisussaq angutinik TVK. Nummer 5. Oj. Arsaq isertitaq nalilerpaa 20-22. Suulut patitaa. Massakkut aallartitsissaaq nummer 9, Jens Jørgen. Sakkortuallaanngitsumik. Ai, torrallaavik. Suup arsaq inissippaa. Aamma. Eqqissiivilluni. Suu, uani takusinnaavarsi kivitsisartuat asseerianngitsoq taamaasilluni periarfissarujussuarmik tunillugu unammisani taannalu atorluarlugu inissippaat position etsimik taasakkatsinnut. 23-20. TVK pointit marluk amigaatigilerpai unamminerup ajugaanissaanut. Taamaalilluni aamma Joshua. Tassa patitani Joshua torrallappaa assigisoqaraluartoq arsaq aniinnarpoq. Antiini equgami iluarseqqaalaassavaat. Tassa Jorsua saavaniikkaangat kivitsisartuata atorluartaramiuk. Jorsua saavaniitsillugu qanormaa una inuusuttoq, Akkajuk tunuaniittarami. Taava tunuani Julianilu marluullutik tunuaniittarami. Kivitsisartuata atorluarsuataartarpaa Jorsua. Oqaluutilaarnissaminnut tunisippullusooq. Suu. Antiini pinngitsoorani equsimappat iluarsineqaqqittussaagami. Tassa pointi una pissarsiarissuunikku ajugaassapput kampimi uani unamminermi 25-20. 3-1-erlutik. Kisianni tassa suli 22 periarfissaqarpoq, 21, 24. Hinnariuppatitani iluatsippaa, assersuisut attoraluarpaat kisianni paaniannut tukkami aninngikkuni. Aallartitsilerpoq nummer 10, Hinnarik Martinsen. Aamma assersuarillugu. Uani immaqa maluginiarneqarsinnaavoq kivitsisartuat. Aatsaannguaq tassani assigisussaagaluaq massakkut taktikkerlutik. Imaluunniit paarlaapput Suulu tassanerlermi assigisussanngorlugu. Suulu kisimi assi. Suu. Iluatsippaa. Taamaasillugu atorluarsinnaallugu. Tassa Jorsvamooqattaarnera matuniarlugu taamatut aalajangersimarpasipput. Aammalu iluatsillugu. Pissanganarsuartumik ingerlagami. Tassa aamma tassani nummer 12 misilittagaqarluarami. Kivitsisartuat tassa aalajangersimarpasippaa Suuluup matussagaa nammineq qeqqanut pilluni. Torrak aamma taamatut aaqqiipallannera. Suu. Taamaakkaluartoq Jorsua suli sukataarami. Taamaalillutik TVK 3-1-imik KTV-imut ajugaavoq. Unammineq nuann'. Pissanganaq. Suu, tamarmik arsarluarami takutitsilluarsuataaq. Pissanganaq. Ukkorissavaat KTV-ikkut aamma unamminerat naligiinnermik. Suu, pissanganaq dommerit kikkummita isiginiarsimassavaat. Uanga dommeriulerama kisimiilaalerpoq Piaati. Immaqa illit naggasiinnarumaarpat. Qujanaq isiginnaartusi. Aap. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.